Dobra, gdzie lecimy? Czekajcie, G8 jesteśmy, moi drodzy. Musimy na Cranberry lecieć. Patrzcie pod siebie, tutaj powinno być miasteczko. W kierunku... Albo nie, do lasu lecimy. Na Słuchajcie, grzyby. SE kierunek. No. Tutaj jest taka w lesie nad brzegiem jeziora. Są A, dużo dobra, domków dobra, jest. te domki, no. Mhm. Tam jest, A, ja widzę drewniane, samochód okej. policyjny. Od razu wezmę samochód, Mhm. a wy po domkach tam migajcie. Wiemy, dobra. No dobra. Widzę ten samochód, ja biorę te domki już No leśne. ja już samochód tutaj przejmę. Dobra. Dobra, wyciągam już Spark Plugsy z niego. Dobra, już jest nasz. Chata wuja Toma. Dobra. A w ogóle Dawid, Jakąkolwiek broń na początku bierzcie, słuchaj, no, tutaj słuchajcie. były wcześniej kusze, czy to jest nowość? Nie było, one To są jest- tak od 2 tygodni No może. to faktycznie, bo ja dzisiaj znalazłem. Dobra, to bez numerków. No, kolejny SMS-ik, dzięki, pozdrawiam. Shallow. Hopy, tyś za shallow. Dobra, Kurde, lipa będzie z apteczkami tutaj. no spoko. Ponkol sam potrzebuje pomocy na paliwo, no do samochodu chyba to paliwo, tutaj w grze. Ale czy trasa, no... Aha, dobra, obróciłeś. Może tam nic nie widziałem wczoraj. Puściuśko. A? Apteczki No, są jakieś? O, mam pistolet. Dobra, ja już tutaj nie wiem kto co lutował, więc zaraz przy samochodzie. Niezły rozgardiasz się Spotykamy się. zrobił. Dorota Rozgardiasz. Panowie, jak się w tej pieruńskiej grze Plecak tu otwierał ekwipunek. O, Bąkol, tu masz No, plecak. ponieważ- podnieś. placuszek, ty. Placu. Plecuszek. Jak chcecie, to w przyczepie są, jak ktoś nie ma, są, znaczy, dobra, nie, jeden był, sorry. Hełm. Ale jest Dla łuk. ulubionego jakby Mam ktoś streamera. miał. zrobione jakieś. Dzięki, pozdrawiam. O, ARK jest na stole. Już wziąłem. Dobra. Dziękuję bardzo, pozdrawiam. Ale to dla kogo wysyłasz, jak dla ulubionego streamera? Dla mnie czy dla Dla mnie. Niklausa? No, dobra. Skoro tam jest amunicja do szota. Chodź. O, dobra, to... Zapraszam Niklaus do tego. Do auta? Kiblu? Nie. Chce ktoś pistolet? Zapraszam, proszę państwa do gazu. O, taka była lektura, nie? Kurwa. No była taka, nie Zagładą No, świeci. Ej, ktoś w ogóle, bra, jak fajnie wystajesz. A, bo ty widzisz, co? że on wystaje, bo tak, Ja. tak, ale on tak naprawdę nie wystaje. On nie wystaje, aha, aha. U mnie nie On ma- wystaje. On ma No, bo zbugowany u mnie to ten. wygląda, bra, jakbyś stał w aucie i przez dach O. wyłaził. O, Oj, zarypiście, O, mam iu, iu. areczkę. Się układa. Dobra, wbijać. To my jesteśmy takie policmajstry z H1 teraz. Mhm. Dobra. Ej, samochód się przesuwa. Tylko, aha, Jedziemy. ci co z tyłu siedzą nie strzelają w ogóle do przodu, w ogóle. tak. Bo Ej, ale ja będzie znowu ostatnio, akcja. ja ostatnio strzeliłem z przodu i zabiłem tego z tyłu. Ale nie, z tyłu w radiowozie nie da się strzelać. To ja nie wiem, co to Ty ostatnio Da się, było. próbowałeś? że strzelisz nam w głowę, nie? Ja strzeliłem siedząc z przodu, do przodu i zabiłem tego za sobą. A może leciałeś, może jechałeś Dobra, szybciej niż zlutujmy kula? te dwa, dawaj. Albo wiatr zawiał i te... Zlutujmy Ja się te nie dwa. zgadzam, ja nie chcę w środku znowu siedzieć. Dla mnie, Bonkol. Cześć The Dirty Monkey, Jak dla witaj. mnie, to dla mnie. Jak się ciepli normalnie na to To wszystko. ja polecę ten domek przed nami jeszcze oblutować. Będziesz lutownik. Lutstein. O. Dobra, ja już idę do samochodu. A, jest dobrze sobie przemienić... w samochodzie dobrze mieć pompę wyciągniętą, jakbyśmy mieli szybko wyjść z tego O, samochodu. jeszcze trzeba mieć pompę w ogóle. Mikołaj, widziałem, że pożyczyłeś linki do wtyczek. Tak, pożyczyłem, jest parę wtyczek do hitboxa. Dobra, a Tu już jest taka wszyscy krata nie, jeszcze fajna. jednej osoby nie ma. Nie, jedź To przed sprawdzę tamten dom, ja dzisiaj. będę. No jedź. Kierownica jakaś Ojej. taka... O. Dobra, już jest naznaczony, jeszcze nie jest naznaczony. Jedziemy. To jedziemy do miasta. Wolałbym Jedziemy. unikać miasta. My friends. Woohoo! O, Dobra, jest gdzieś.
Mamy H8, musimy jechać na W. NW, No. dobra. To przejedziemy przez miasto, ale nie strzelać, jak kogoś tutaj zobaczycie. Dobra. Bo każdy ma broń, O, to nie hopek. będziemy już wychodzić. Był hopek z prawej. Chłop. Z pompą. O, tak sum jakoś. Ale słuchaj, strzela do nas, Strzela, ale strzela. spoko, niech sobie strzela. I tak to dużo nie zrobię. Bo on, właśnie, Niklaus, nie zabij swoich. Ale to było... Weź nic mu nie mów, bo on z tyłu siedzi. To z głupoty gry wynikało, nie z mojej winy. Strzela ktoś, jakiś frajer, ale... Palić go. Czekajcie, ja sobie zatankuję paliwo. Czy przejąłem się tym, że mnie wywalili ze studiów? No tak se. Dobra, ale Brajek. Przyjąłem Ale co się. wy robicie? Halo? Nie, No mówię, że sprawdzałem. tankujesz. Tankowałem. A. Jest po robocie. Już A wiadomo, on tu po robocie żyje. nie gadamy. Kurde, pierwszy raz widzę jak ktoś tankuje auto będąc w środku. No bo ja mam specjalną taką tutaj Masz wlec. taką rurkę. Długą rękę Ja murzyna. sikam. Ja mam taki A. pewnik. Mówisz, że eksplozywne siki? Grałem na serwerze z Bunkolem, jest ten sławny Delay X Pompan. No ale twoja sława przeminęła szybko. Zgasł jak świeczka. O, Przed nami. przejedziemy go. Dawaj go, Czekajcie, ciś ten- go. Dawaj, dawaj, jedź go. A. Ma pit... No. Dobra. Leży. Leży. Spokój. Ten nie musiał być sam. Uważajcie. No. Dobra, ty prawą traszę, nie lewą flankę. Nie, Patrzę. bo my już stąd spieprzamy. My na G6 jedziemy. Już moment. Dobra, Ja- czekaj. My ja jesteśmy z przodu, G6. ja z przodu. Jestem. Wszyscy są? Siadam, czekaj. Nie, Cześć traszę Kycu, nie. witaj. Widzieliście jego staw? Dobra. Ja. To jest kurde szalona ekipa z czarno-białego jeepa. Szalona ekipa z Zabrze Górnika. Oj! E, Sorry, dobra, odstałem myszkę. No, wiesz co? To nie jest randka z dziewczyną, żebyś bez ostrzeżenia strzelał, wiesz. Na moście. O! Nie wysiadać, nie Ło, wysiadać! pieronie! Nie wysiadać! Ciulej! Ło. Nie wysiadać! Ryją. Nie wysiadać! Co ten hop tak wystaje z tego auta? to tak ino umie widać, a tak naprawdę to on nie wystaje. Ciekawe, czy w samochodzie mogę twój zacząć łuk bandaż. wystaje. Ktoś jest... No, ktoś mi łuk krwawi? wystaje, fakt. Nie. Ja krwawię. Dobra. Po prostu A mogę w aucie apteczkę wziąć? Musisz... No tak, leczcie się, Dobra, ale już. możesz w aucie siedząc. No to już No dobra, właśnie, biorę. ja próbowałem użyć nie tego. Nie chciało mi użyć. Dobra, już. I don't know for why. Czekajcie, my się teraz tak, my jesteśmy na F5. Dobra, bo wiecie co zrobimy? My przygotujcie sobie coś co... Nie pompy, tylko coś co na odległość strzela. Kurde. Dobra. Zrobimy sobie taką akcję. Mostu? Patrz. Czekaj, nie tutaj, gdzie my jesteśmy? Dobra, słuchajcie. Ja zostawię tu samochód. Tak w krzaczkach. Dobra. Świecę z niego wyciągnij tylko. Dobra, ja wyciągam. Wychodzimy z samochodu. I musimy tą mordownię tutaj teraz garnąć. Lornetka. I po lewej stronie w kierunku ESE. Te domki tak. co są. Stamtąd będą Biegnie prawdopodobnie- jeden ulicą. Dobra, dawać w niego. Ładujemy. Pozycja bojowa. O kurde, 3 strzelam. Borocek, już mi go żal trochę. Nie za jedno drzewo, ludzie, co wy robicie? Cofać. Panika Gaming, wszyscy za jedno. A jak? No ale... Dostałem, chowam się teraz. Dobra, ja podjadę do nich. Na szybku. O, przepraszam, ktoś mi wleciał pod Chodź. brajek chyba. Krwawie. Krwawie, leczę się. Leczcie się. Leczcie się. Ej, auto, Ktoś auto, Ja, auto ktoś nam... spoko, ja mam. Aha, myślałem, że Aha. nam ktoś za ten... schachmęcił. Podbiegam. Zabiłem jednego. Dobra. Jeszcze jest drugi. Zabiłem drugiego, dobra. Nice. Zebrać Dawać mi staw. apteczki. Właśnie jakieś apteczki goście mi się by przydały. No, ja się leczę tymi bandażami, ale to nie wygląda, no. Ja mam apteczkę. To ja już ci... Kto ma bardzo mało A nie, życia? nie, dobra, już Ja nie mam całe, ale krwawię. nie mam żadnej apteki. Ja mam tylko Jest jedną. ludzik, Dobra. już nie krwawie. Zobaczę, czy to jest działający samochód. Dobra, ja Dobra, tutaj jedziemy tym obstawiam was. samochodem, dawać. Tylko wyciągnijcie Spark Fluxy z tamtego. Wyciągnijcie ktoś. Proszę, wyciągnij.
E5. Dobra. Teraz może być grubo. Będziemy musieli przejechać przez miasteczko. Miasteczko Śląskie. Miasteczko śląskie, na grzyby jedziemy. A na Pleasant Valley? O kurde. Samochód. A nie. Tu jest Nie. samochód. No, przed A nami. jest, no, policja. Siedzi tam ktoś? Nie, pusty, Nie. pusty. Czekajcie, bo to jest podejrzana sprawa. Ja się boję, że to jest trap, czekajcie. Ja, no. Bo ja bym go wziął, bo on jest dużo lepszy. Chyba, że pojedziemy na 2 samochody, jak uważacie? Chcecie ktoś jechać na 2 samochody? Nie, no nie ma sensu, jak ktoś się rozwali, to będzie... Tylko, że z drugiej strony, jak tu się rozwalimy, to wszyscy naraz zginiemy. No. Też prawda. Dobra, to my to, strasznie. to jedźcie tamtym samochodem. No, dobra. O, super, i ja sam siedzę. No To- dobra. Nie no, ja zostałem. to kto ze mną jedzie? Dobra, jedziemy. No ja. No to Dawid prowadź. Ja mam pompę. A ty prowadzisz, Mikołaj? Ja. To na shifcie masz z turbo, Wiem, nie? wiem, wiem. Mam 64 Tutaj się condition. dwóch nawet rozbiło, dobra. ale nie wychodźcie, bo to... Dobra, Dobra, Mikołaj, musimy wyprzedź jechać- go. Kaj. Musimy jechać... czekaj, w prawo, w lewo. Tu jest sam... O, jedzie ktoś. Strzelaj przed nami, do tego gościa. Drive ba. Ło! Dawaj, wyłazimy. Jest, leży. Plecy nasze ktoś jest. Ej, ja już prawie nie żyję. Ja muszę się, kurde, leczyć. Uciekaj do domku, Bąkol. Nie, dobra, spoko, leczę się. W tym domku Bier, zaraz bier, będzie bier, gość, ja bier, się bier. boję, że będzie w tym domku. Ło! Kurwa, Uważajcie, mam uważajcie. Koło domku Jest koło gościu na domku długości. tutaj. Trashen, coveruj. No na Oj. długości był. Wow! Dobra, Dobra, leży. Leży. Jeszcze jeden jest, uważajcie. Nie Ja- wiem gdzie on jest. Też nie wiem. Za domem go ostatnio widziałem. Dobra, Nikolas, ty prawo, ja lewo. Nikolas, prawej- kur... Z prawej, Nicolas Cage. z prawej czysto. Nie ma go. Znaczy zabity on jest. Właśnie, kurde, o. Jest. Ja jestem Biegnie- w domku. Ulicą biegnie, na ulicy jest. Dobra. Kurwa, Dobra, 3 dobra, facetów dołączam na do ulicy. Dobra, Kurde, zabity. zabił mnie, nice! Dobra, zabity. Dobra, ja idę papierosa, bo ja nie wytrzymam. Dawid, ty żyjesz? No żyję. Ale we mnie napierdalają. Kurwa, auto wybuchło! Co to było? Auto pierdolło! Ja jebę! Nie Ktoś ściemia. ukradł samochód. Ja idę, nie mogę. Idę zakurzyć. Nie no, idę po jedzenie.